اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Maka lé geutanyoe bandum malam nyoe selaku panitia acara nibak malam nyoe. Yang pertama, carilah teman yang baik-baik. Dan na cara Allah Taala watée geuneuk peugét geutanyoe jeuet keu ureuëng gét, nyan Allah Taala geupeurumpok tanyoe sabe gét-gét teuh. Karena nyan, dan ata nyan kehidupan lumrah dalam kehidupan geutanyoe. Na sidroe lakoe, watée muda geuh, watée lajang hana geuseumayang. Dudoe geubri peurumoh lé Allah Taala, lheueh geumeukawen ka taát. Na aneuëk muda watée mantong lajang hana ijak bak Jumat. Singoh hana jiteupeue jih, malam nyoe jiteupeue malam Jumat, wajéb Jumat hana muphom. Hana ijak aju u meuseujid, awai-awai. Dudoe geubri peurumoh lé Allah Taala, ka rôh u meuseujid. Hai bang, meunyoe barokon droen hana rôh neujak bak Jumat watée lajang, dudoe watée ka geubri peurumoh lé Allah Taala ka rôh neuibadat, ka rôh neujak beuet, ka rôh neuseumayang limong watée, dan ka teujaga droen daripada peurintah Allah, bék lé neumita peurumoh laén, ka jeuet nyan. Pakon nyan peurumoh nyan adalah peunyelamat droen. Meunyoe neujak mita peurumoh saboh treuk, takot madu mesa. Nyang saboh yue seumayang, nyang saboh ipeugah meunyoe hai neuseumayang, neuwoe keunoe. Até peurumoh saboh treuk. Dan meunyoe peurumoh nyang ka na nyoe itam droen bék neuibadat, nyan neumita saboh treuk. Tanyoe udeb lam donya nyoe kon nyang ilanya droe beureuh lam nuraka. Peurumoh nyan bék neucre. Teutapi nyan peurumoh nyan neupeuadé. Kiban cara neupeuadé? Adilkan dia dengan agama Allah. Artinya peuturi agama. Meunan cit droeneuh kak, watée mantong lajang, watée mantong dari gadih-gadih nyang meureuji mantong lajang-lajang deuh, geutanyoe ulée hana göt teutôp. Meunan-meunan laju. Teuhah ulée hana that tapeurumoh. Luweue geutan-geutan alam nyang hana that masalah bak geutanyoe. Watée ka na lakoe, alhamdulillah geubri lé Allah. Lakoe tanyoe memang kon ureuëng além, lakoe tanyoe kon ureuëng pesantren, tapi lakoe geutanyoe ureuëng sayang keu agama, galak keu agama. Geubina geutanyoe bacut-bacut. Geuyue pakék jilbab watée tateubiet. Dari jilbab peuet sagoe dudoe geupeubulat. Lagée jilbab-jilbab panyang uroe nyoe. Dari barokon lé geutanyoe tajok bak tasôb bajée meunan-meunan, dudoe geupeugamis geutanyoe. Geupeusôb bajée nyang göt. Maka hormatilah suami itu orang yang dipertemukan Allah kepada droen. Allah Taala geuneuk peugét droen beujeuet keu ureuëng göt ngon trok lam syeuruga. Maka geupeuteumé droen deungon ureuëng nyang ajak droen ngon trok dalam syeuruga. Artinya, siapa saja yang mengubah kehidupan geutanyoe menjadi lebih baik menurut agama, maka orang itu adalah orang yang diberikan oleh Allah. Tapi bék keucewa-keucewa, kadang-kadang siat ata nyang geubri lé Allah. Terkadang-kadang Allah Taala watée tanyoe geuneuk peugét, geupeurumpok tanyoe ngon ureuëng göt. Barô keuneuk-keuneuk göt teuh ka gadôh ureuëng nyan. Nyan bék keucewa. Lanjutkan kebaikan yang telah ada. Pakon Allah Taala geucok pulang ureuëng nyan? Dah contoh. Teungoh mangat-mangat taibadat, lé sidroe lakoe meuninggai peurumoh, bék keucewa. Walaupun tapeugah, "Lôn na seumayang seulama na peurumoh." Meunyoe lagée nyoe cara, "Ya Allah, peurumoh lôn ka meuninggai, lôn nyoe keucewa." Dudoe meuhana teuk lé taseumayang. Karena hana lé peurumoh, bék meunan. Meunan cit lé ureuëng inong, bék gara-gara hana lakoe lé, ka hana jadi göt, ka tawoe bak göt. Bék. Pakon geucok pulang ureuëng nyoe lé Allah? Karena Allah ingin melihat kamu baik apa karena dirinya, ataupun geutanyoe benar-benar tapeugét droe karena untuk tapeugét droe bak Allah. Maka lagée nyoe dalam kehidupan nyoe. Meunan cit tanyoe nyang ka na aneuëk geujok lé Allah, na keuturonan. Meunyoe barokon geutanyoe taseumayang na tinggai-tinggai, lheueh na aneuëk ka jeumot taseumayang. Lheueh na aneuëk lé geutanyoe ka jeumot bak tajak beuet. Lheueh tacok aneuëk tajak miyueb dayah, geutanyoe ka na bak jamaah. Maka bersyukurlah kepada Allah. Allah geubri aneuëk nyan keu geutanyoe memang geuneuk peumudah tanyoe tawoe dalam syeuruga. Dan juga sebaliknya, meunyoe lheueh na aneuëk geutanyoe ka teulat taseumayang, lheueh na keuluwarga lé geutanyoe ka rayeuk that tanggong jaweueb tapeugah, ka teulat taseumayang, bahkan beuet-beuet hana meurumpok lé, nyan aneuëk. Artinya cobaan keu geutanyoe lé geubri lé Allah. Maka ci mita jalan keuluar. Pat tamita jalan keuluar? Jalan keuluar nyoe na. Tanyong bak para ulama, tanyong bak gurée-gurée. Lagée bunoe tapeugah, ék na jalan keuluar man keu geutanyoe, teutap na jalan keuluar geupeugah lé Allah. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Meunyoe peureulée jalan keuluar, ya beuet. Man yattaqillah nyan peue arti, ya? Yattaqillah jak beuet arti jih. Kon takut kepada Allah. Nyoe secara kalimat harfiah, ittaqi, qi nyan takut keu Allah. Nyang nyoe takut keu Allah, jak beuet. Pakon jak beuet boh makna takut keu Allah? Na ayat laén teuma jaweueb, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang beutôi-beutôi yö keu Allah adalah ureuëng nyang geubri iéleumé agama lé Allah. Boh pané tarumpok iéleumé agama meunyoe hana taéh lam dayah. Nyang meunan jawaban, bék tajak hu-hu lé geutanyoe. Bék tajak huköm lé geutanyoe, oh meunoe agama, oh lagée nyoe ureuëng yö keu Allah kon. Nabi nyang jaweueb, Nabi nyang po agama nyoe geupulang lé Allah. "Man tafaqqaha fi dinillah, kafallahu ma hammahu." Meunyoe geutanyoe hana jalan keuluwa, geutanyoe berhadapan deungon masalah besar, han bak tatimang-timang. Meunyoe lagée nyoe keujadian, han seulamat tanyoe maté-maté teuh, han seulamat iman meunyoe lagée nyoe keuadaan. Apalagi teungoh uroe kiamat, nyan kiban cara meunyoe peureulée keuluwa daripada masalah, geutanyoe ka teujeubak deungon buet salah. Kôb le ka desya teupeugah, seumayang hana, dumpeue aju na salah geutanyoe. Kiban cara tamita jalan keuluwa untuk teubiet bak salah nyoe? Meunyoe neupatéh lôn malam nyoe lôn jok cara. Dan cara nyoe meunyoe hana neupatéh juga ngon lôn hana masalah. Karena tugas saya pada malam hari ini, saya bukan orang yang memutuskan masalah, tetapi lôn malam nyoe adalah orang yang mengkhabarkan masalah. Tugas lôn malam nyoe adalah tabligh, menyampaikan apa yang perlu saya sampaikan. Kiban cara biar kadang ék kamoe patéh. Cok aneuk, cok peurumoh, cok lakoe, malam beuet mé keunoe meuseujid. Cok aneuk, cok peurumoh, cok lakoe, pat na beuet beudôh jak. Adak ban kaban sibok, kubah sibok siuroe. Tanyoe teungoh tapeuglah droe bak neuraka Allah. Soe lé nyang tem jak beuet? Nyang tem jak beuet sabe-sabe soe? Soe-soe nyang anggap peunteng lah bak neuraka nyan keu ureuëng nyan nyang jak beuet. Kana ideh hireuen deh. Na ureuëng ka lam ujeuen geujak beuet, na ureuëng adak barangkaban susah han geujak. Hék teupeugah han geujak-jak. Alasan sabe-sabe na, nyan bék tapeubrat droe teuh. Nyan ureuëng nyan ureuëng hana geupiléh lé Allah. Kon mangat jeuet ureuëng jak beuet teungku, payah preh pajan pilihan Allah. Maka bak malam nyoe tanyoe ka geupiléh lé Allah. Pertahankan, istiqamahlah sebagaimana pesan Rasulullah kepada salah sidroe sahabat. Peue pesan Rasulullah kepada salah sidroe sahabat? "Wa'malu tsummastaqimu." Berimanlah terhadap apa yang telah engkau ketahui. Selanjutnya, wastaqim, luruskan kehidupanmu sebagaimana yang telah